Hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam. Kong-langkong sè bhâdhi hadir, sè bhâdhi morok, dâ' bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ Kiai Khalil Yasin. Sè jhâ' aghi' ka'dinto bhâkal rabu, ghânèka sè tè'-dântè' sampèyan. Mon kaulâ la tobu. Sadhâjâ pimpinan kelompok pangajiân sè tello', pangajiân kelompok Nurul Ulum, Safinatun Najah, Jami'atus Shalihin was Shalihat. Èngghi ka'dinto salèrana sè molja Kiai Haji Ainul Yakin, Kiai Haji Mahalli Mahfud, Kiai Haji Ma'lum, Kiai Haji Toha, Kiai Haji Mamal Ghazi. Bhender. Tako' lopot, ya. Jhâ' rèng bâdâ fotona dâ' nyaman. Bân è kiai sè laèn sè kalerressan samangkèn alèngghi. Sè molja Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparaturèpon, sè molja tuan rumah Haji Ainul Yakin. Nèka Haji Ainul Yakin majhâdhi'en. Kiai Haji Ainul Yakin ponakan. Luar biasa, man. Ada Ainul Yakin. Alhamdulillah. Sèra sè ngonjhâng Ainul Yakin. Sèra tuan rumana Ainul Yakin. Alhamdulillah. Terbarokah. Sèra Ainul Yakin panèka. Beliau ka'dinto asma asli dari Sunan Giri. Oh, gagah ya. Jadi mangkèn nèka parlona Ainul Yakin. Alhamdulillah. Bisa makompol tiga majlis. Tiga majlis satu cinta. Enga' lambâ' rowa. Tiga majlis satu cinta. Arèya satèya dhiyâ kèya. Tiga majlis satu cinta. Safinatun Najah, Nurul Ulum, Jami'atus Shalihin was Shalihat. Terbarokah. Penceramana dari Bhângkalan. Sèttongnga Blumbungan. Sadhâjâ para rabu, ka'dinto mènabi nyuting. Mon dari, anu, ta' ghângghâng, mon dari pas. Ya, kan, gitu, Pak. Sadhâjâ para rabu, hadirin, hadirat, muslimin, muslimat, rahimakumullah. Kaulâ arè mangkèn bânnè kèng niyat nyambiyâ binè. Kèng kaulâ marèna ba'da maghrib pangajiân nèng è Ampel, Sorbhâjâ. Dhâddhi dhân kaulâ nyambi kaluwarga malè bâdâ panegghu'ân. Kan bi' kaulâ sambi, ternyata sareng tuan rumah èkabhunga dhâddhi samporna. Kaulâ mator ghellâ' tako', iyâ mon ta' ano, ta' èpatoron, kan. Kèng sareng Lora Ainul Yakin pakon patoron, toron. Iyâ mon ta' amin kè, dhiyâ pakon ngakana jhâjhân. Mon ta' iyâ. Iyâ, tako' ano. Tako' ano, mau sambi bânnè binè. Yang punten irit. Para rabu, samangkèn ka'dinto mènangka istighasah. Parnyo'onan kaangghuy kasalameddhân almarhumah Hajjah Muslimah. Èngghi? Bân jhughân ka'dinto èsebbhut Haji Bustami, Haji Halimi. Bhender, ghi? Ka'dinto sadhâjâ ampon bâdâ termaktub. Arepna para bapa', para ibu, sadhâjâ sè èyaholen. Apapun namanya, nyatos, apa tabâ sèbu, otabâ haul, pokon sè ampon ghubâr ka alam barzah, malar moghâ sadhâjâna sareng Allah èpasalametta dâri sèksa kobhur, èpasalametta dâri fitnah kobhur. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapa' Ibu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, sèttong kaulâ matora ka panjhennengngan. Sanèka nè'en kalakowan, ka'dinto bhâkal marobuk bilâ ampon dâpa' ka alam barzah. Marobuk nèka berkembang. An-numu, an-nama, berkembang. Dhâddhi, para rabu, sanèka nè'en kalakowan sè èkalako kaulâ ajunan bâdâ nèng alam dhunnya ka'dinto bhâkal marobuk, berkembang, sampon dâpa' ka alam barzah. Ghâlânon. Tentang apa? Alhamdulillah. Kalangkong. Sip. Oke, jai ini. Oke. Lanjut. Kok la kaya bocah? Yulangna polè, kalakowan sè èkalako para rabu nèng alam dhunnya, ka'dinto para rabu bhâkal berkembang, marobuk bilâ ampon dâpa' ka alam barzah. Sajjhâ'èpon Abu Yazid Muhammad èkoca' hayatun barzakhiyah, kehidupan barzah. Buktèna para bapa', kok manjingan? Kok apa-apa hor ta' nambes ngaku? Mama hor, bareng. Rentang Roma jadi kan. Tenang, tenang. Matra'i pada-pada sih ya Roma. Talèn matra'i. Ana jâ' towan apa? Kesehatan. Towan apa tapi. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Sèttong conto, kaulâ bherri'na conto ka sampèyan, ghi. Sè èkatako' kaulâ bân sampèyan, bilâ ampon maso' ka alam kobhur, èngghi ka'dinto tako' tadâ' kancana, bhender? Nèka-nèka kan bânnè kennengnganna pangajiân. Ghentèng. Bhender? Nèka kèng sampèyan pernah. Arapa ma' pernah? Nya-kancana. Sampèyan toju' è bâbâ ka'dinto para rabu makè la'-sella' nga' panèka, apet-rampet nga' panèka, makè la PPKM. Sè biyasana sampèyan physical distancing, social distancing, mangkèn nèka pet-rampet distancing. Biyasana jarak 1 meter, sampèyan ta' berjarak sama sakalè. Nèka la pet-rampet, enga' panèka kèng dhâr terrosa salamet. Amin. Dhâr terrosa sehat. Amin. Bân dhâr terrosa lanjhâng omor. Amin. Pon, nèka pet-rampet nga' nèka para rabu. Anapa sampèyan ma' lebur? Anapa ma' sampèyan senneng? Nèka bâdâ anis. Apa? Anis apa? Teman penghibur. Mayu koca' teman penghibur. Sampèyan ta' andi' roko', atolè ka kanan. Ngendi, ro? Kampongnya, Kè? Hah? Iyâ. Pakai banjar aja. Sampèyan ternyata buntu'na la tadâ'. Pangoca', nèmbhâng kita doang gitu. Aku ngampongan. Nah, anis. Apa, Bu? Hah? Anis. Sampèyan sossa talèbât. Kèyaè, nèng è attas aberri' hiburan. Bânnè ghun ngajhi tok, bânnè ghun morok malolo, tapè jhughân aberri' hiburan, sampèyan ma'lè, Bu. Nèka noro' aliran Abu Yazmaf, noro' aliran Syekh Abil Hasan Asy-Syadzili. Mon noro' aliran Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani, maaf, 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 salah. Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Nah, mon noro' aliran Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad, orèng morok nèka kodhu nangès. Sè ngèdingngaghi kodhu nangès. Sabâb napa, jân? Malè enga' ka dhunnya. Dhusa. Kèng mon noro' aliran sèttongnga, èngghi ka'dinto aliran Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili. Nèka orèng morok rèya jhâ' panangès, orèng malè rajâ sokkorra. Engko' noro' sè nomer 2 rèya. Anapa? Karena embiyan bâdâ è roma la masalah malolo. Atokar bân lakèna. Atokar bân binèna. Bhender? Masalah malolo, kreditan ta' lem marè. Ngaghâ' lunassa kredit polè. Bhender? Dâpa' ka kanto sampèyan pas ngèdingngaghi pangajiyân. Dâpa' dâna pas ègir-gigir. Dâpa' ka kanto pas ètak-sentak. Bhender, Mas. Molè ternyata pengajian dhâddhi beban. Sè dhâddhi beban, masa ibadah jadi beban? Sedangkan Allah adhâbu, "Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra." Allah berkehendak kepada kalian itu adalah kemudahan, tidak berkehendak kepada kalian kesulitan. Agama jangan dianggap sulit, tapi agama harus dianggap mudah. "Al-Islamu dinun wasi'un la haraja fihi." Agama Islam nèka agama ghâmpang, tadâ' karèpotan sakonè'an è dâlem agama Islam. Ayo, abâs, tin jhâ' ngabâs ka Kè Kholil. Orèng Kè Kholil rabu, Kè Kholil. Iyâ, anu. Mon bâdâ sè anyar, pastè laju kaloppa. Bajing. Perasaan ya. Sakitnya tuh di sini. Onan bâdâ sè anyar, Pak. Iyâ, kok toron lagi ya marèn. Haram toron. Jhâ' la buka-buka Kè Kholil Yasin. Kok mangkat, ta? Pon, bârâ rabu. Kèng ghun mon cè' sakejjhâ' nèser. Tako' cè' cocon modâ rowa. Nèser ka tuan rumah. Modâ ghâllu. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Secara khusus, guru bhâdhân kaulâ sareng guru ajunan, ajunan sè molja Kiai Haji Musleh Adnan sè dhâri Pamekasan, sè ampon aparèng èlmo dâ' sadhâjâ sè ampon rabu, samoga sè èpasampayaghi bisa èamallaghi. Sè sanget abdhina amolja'aghi, sanget abdhina ta'zimi. Tor jhughân ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratul Mukarram Kiai Haji Mahalli Mahfuz sè dhâri Tengkina jhughân sanget abdhina ta'zimi. Tor jhughân ajunan sè molja Kiai Haji Ainul Yakin sè dhâri Pondok Pesantren Wali Songo jhughân sanget abdhina ta'zimi. Ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Haji Mamal Ghazi, ajunan sè molja Kiai Haji Ma'lum Taufik, bân dâ' sadhâjâ para kiai sè ampon alèngghi, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu, karna bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Shahibud da'wah wa shahibul manzil, èngghi ka'dinto Kiai Haji Ainul Yakin beserta seluruh jajaran majelis keluarga sè ka'dimma kesempatan mangkèn abâdâ'aghi acara haul dhâri almarhumah Nyai Hajjah Muslimah. Bân tantona sadhâjâ bângaseppo kaulâ ajunan sè ampon sèdhâ padâ kèngèng maghfirah kalabân acara haul mangkèn. Amin, Allahumma amin. Ngèrèng asokkor dâ' ka Allah, kesempatan mangkèn tiga majelis ta'lim èpakompol è sèttong tempat, èngghi. Èrabuin para guru, para alim, para ulama, èlmo sè èpadâpa', samoga dhâddhi lan-jhâlân kaulâ ajunan salamet dhâri dhunnya kantos akhèrat. Samoga along-polong aghi-lèngghi aghi-pangghi kadhi mangkèn, bânnè coma è dhunnya bisaos, sampè' ka akhèrat pagghun èpapolong dhâlem kabâdâ'ân saè, Allahumma. Karna mangkèn kè dihadiri kiai, è langghâr kiai kabbhi, kaulâ dhâddhi ta' onèng sè nyebbhut. Juga dihadiri banyak tokoh, Bapak Haji Nasir, Bapak Ikrom, dan tokoh-tokoh sè laèn, dan kaulâ sè ta' onèng asmana. Samoga alèngghi apolong kadhi ka'dinto sareng Allah, bânnè coma è dhunnya, ka akhèrat pagghun akompol. Amin. Shalawat bân salam moghâ tèbâ dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, Sè ka'dimma Kanjeng Nabi abhâkta kaulâ ajunan dâri pettengnga budhu èghibâ ka terrangnga èlmo. Semoga sadhâjâ sè hadir dhâddhi orèng sè kèngèng syafa'aèpon Ghustè Kanjeng Nabi. Yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Alhamdulillah, mangkèn ka'dinto haul dâri almarhumah Nyai Hajjah Muslimah. Tandhâ orèng salamet nèka sala sèttongnga èholè. Bâ' èpangghiyâ orèng sèdhâ ka'dinto salamet ponapa bhunten? Mas'ala salamet ta' salamet, kaulâ bân ajunan sacara zahir ta' kèra onèng. Èngghi napa èngghi? Kèng tandhâna salamet nèka bâdâ. Mè' salamet bâdâ tandhâna, èpangghi kaadâ' tandhâna. Sè partama, dhân kaulâ mèreng kabhâr, beliau almarhumah Nyai Muslimah ka'dinto sareng Allah èwafataghi teppa' malem Jum'at. Kaulâ atanya ghi' bhuru, napa keistimewaanna? Pola andi' mal-amalan saè Nyai Muslimah nèka, ahli sadhâka ca'èpon. Percis bân sampèyan. Alhamdulillah. Pon Muharraman bâdâ jâtèman, sè la ta' aberri' ongghâ kèya ka attas. Sè la ta' aberri' kessè ompong jâtèman, bâdâ mablusbus èyosa. Sè la ta' aberri' makèng tara-tanya, embu' umar ya lakè, ya iko. Insyaallah, malem Jum'at kabbhi nèka. Apa bhunga mon sè malem Jum'at sampèyan? Korang nemma lagi, satu. Bânnè lem Jum'at dâteng, lem Jum'at polè. Jum'at budiyân, kan, ngghi, kan? Ini tetep apa malem Jum'at, ngghi? Amin, Allahumma. Apa nèka, bânnè kèng korang ghulâ nèka, nèka kèng korang sè lanjhâng nèka. Aku sè ghulâ nèka, nèka kèng lanjhâng nèka lempo napa ta' kèra buwâ, dia pukul orga, ya. Apa ghulâ sè nèka, nèka karo orèng ngecok, kan? Allahumma sholli ala Muhammad. Itu maca rega aja nih, bini ghibah, ibu lagi. Allahumma ke acara walimatul urs boleh nih. Pon, orèng salamet ta' salamet, sacara zahir ghulâ bi' sampèyan ta' onèng. Tapè ca'èpon ulama bâdâ tandhâ, mè' èpangghi, meskipun ta' pajhâng kalabân tèngal, orèng ka'dinto salamet para bhunten. Sè partama, kènga'è orèng Rampènang dan sekitarnya. Mè' èpangghi orèng ka'dinto salamet ponapa bhunten. Ada salah satu hadis baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sè hadis ka'dinto diriwayatkan oleh Anas bin Malik. Anas bin Malik ka'dinto pottrana Ummu Sulaim atau Rumaisah binta Milhan. Kabulâ'ânna Ghustè Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Beliau pernah menyatakan, "Yurfa'ul adzab amman mata yaumal jumu'ah aw lailataha." Kènga'è rèng Rampènang, pasèra orèng sè sèdhâ teppa' ka malem Jum'at otabâ sèyangnga arè Jum'at, maka sèksa kobhur Allah èangka' dâri orèng sè sèdhâ teppa' ka malem Jum'at otabâ sèyangnga arè Jum'at. Mangkè dhân kaulâ katerrangan neng kètab sè laèn, manabi ta' kalèro neng kètab Balaghatut Thullab li Syekh Taifur Ali Wafa Sumenep, bahwa mon bâdâ orèng sèdhâ malem Jum'at otabâ sèyangnga arè Jum'at, sè salamet dâri sèksa kobhur bânnè coma malem Jum'at, tapè sampè' arè kèyamat ta' tapangghi bân malaèkat Mungkar Nakir sama sakalè. Terro ta' terro sèdhâ'â malem Jum'at? Terro ta' terro sèdhâ'â malem Jum'at? Iyâ, nemmarèyaghi, Bu. Malem Jum'at budiyân, yè. Abânten mènter lanjhâng omor, Ka'. Karo-karo rè'-bâri' sè mangkat rombongan rowa. Lah, kaulâ bân sampèyan la dhung-kadhung cècèr, mandhâr ghi' abit è dhunnya. Mandhâr ghi' samporna ibadah ka Allah. Mandhâr ghi' mabânnya' ana' poto solihin solihat. Sehingga kaulâ bân sampèyan è akhèrat budiyân bânnya' along-polong bân kalowarga è sowarghâ ta' bi-dhibi'â. Thank you. Mandhâr ghi' lanjhângnga omor sè barokah. Amin, Allahumma. Dâri bilâ bâktona malem Jum'at nèka sè èanggep salamet ca'èpon ulama? Kènga'è. Pasèra bâdâ orèng sèdhâ salastarèna maghrib malem Jum'at sampè' sabellun maghrib malem Sabto, sèdhâ è antara bâkto ka'dinto orèng nèka salamet è alam barzakh, mon è alam barzakh ka'dinto salamet nonjhu'aghi è akhèrat bhâkal maso' sowarghâ. Dâri samarèn maghrib malem Jum'at sampè' sabellun maghrib malem Sabto. Mangkana ghu'-lagghu' sampèyan mon Kemmès nem-malem macempa kalènger, jâ-kajâ, Ka'. Mon ta' tèghâ marèng maghrib jhâ' matè ghâllu. Mon bisa èjâ-kajâ, Ka'. Iyâ, padâ ta' bisa jhâ' patè nèka ghâdhuwânna Ghustè Allah, ta' ènggi? Ta' bisa matè nèka ta' bisa èokor kalabân sakè', ta' bisa èokor kalabân bârâs. Ca'èpon ulama, "Kam min sahihin mata bi ghairi illah, وكم من عليل عاش حينا من الدهر. Bânnya' rèng bârâs matè tadâ' marghâna, bânnya' orèng sakè' tè'-dântè' ta' lemma. Toro' jhâ' cekkel matè dhibi'. Kè Musleh Gubern, parèngè jhâlân. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم سريت من حرم ليلا إلى حرم كما سرى البدر في دجى من الظلم يا رب بلغ مقاصدنا واغفر يا واسع الكرم. Salana potè, wah, kalambhiyân potè, koca'an potè, ngadirep Kè Musleh lagi. Sèttong salana celleng, koca'an celleng, kalambhiyân celleng. Yâ. Aghellâ'. Oh, tempa' karè ngapa di mari lagi sarang bener. Ambil jajan macem, tempa' kasih celleng angkor, yang kalambhiyân nang anga', hoi. Ini kalau kayak nganga', podon untuk paling aneh. Jadi, mbak ibu ditanya lagi, "Kok emak kok anaknya celleng kabeh juga, aduh." Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Abadi boleh. Jadi malam Jumat ka'dinto, Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, termasuk malam istimewa. Pasèra sè sèdhâ malam ka'dinto, tandhâ orèng ka'dinto salamet è alam barzakh sampè' ka arè kiamat. Dan kaulâ bhâkal nyaksè'è Nyai Ibu Hajah Muslimah sèdhâ è malam Jumat, beliau ka'dinto salamet è bidhân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Sè hadir sadhâjâ nè, mandhâr ka Allah padâ èparèngè rejhekkè wafat teppa' ka malam Jumat. Amin. Kèng jhâ' abhâreng. Adâ' sè ngalèya kobhurân. Tèng-ghântèng, ghi. Apa jhâ' coma-coma sèttong malem Jum'at, kaènga' ri'-bâri'eng 2 bulân apatèyan, bingong kaulâ bân sampèyan. Èngghi napa èngghi? Adhu, è mabârâ' matè, è matèmor matè, kaulâ pas sakè' 15 arè. Areng kèra pèkkèran tako' nè'-binè' bân sabâtèng, ha? Ènong pas tèngèl kaulâ sakè' apa ca'na kaulâ? Balsem tadâ' bâuna, nya'ro'om tadâ' bâuna, pokok ènong ta' dhi-mèdhi pa-apa sakalè. Kèng mon kapèpè ghi' kènèng bâdâ. Yâ mon kapèpè bhâreng ta' èdhi' sareng ghi' vaksin ka'iyâ. Ènga' ri'-bâri' saos ta' polong sèttong malem. Kèng aruntutan saarè lèma', saarè tello'. Napa sè la èbâca bi' kaulâ bân sampèyan? Bân marè maulid. Ghâjâ' man amalan dâri kèyaè sè èbâca. Cè' toro' duwâ la pètra sè ta' èbâca ri'-bâri'. Adhu, ya Allah. Mandhâr bi' Allah kaulâ ajunan. Bilâ saos sèdhâ, mandhâr salamet. Amin. Bilâ saos sèdhâ, mandhâr bi' Allah dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan bhâjjhrâ. Amin, Allahumma. Pramèla ka'dinto, orèng sè bhâkal salamet è akhèrat, orèng sè lazim istiqomah, sè adhânte' patè è dhunnya dhâlem kabâdâ'ân bhâghus kadhi panjhennengngan. Kaulâ bân ajunan nèka sèyang malem sè adhânte' sèttong asllina, patè. Èngghi. Ngarè', adhânte' matè, kèng adhânte' sambi ngarè'. Oke, napa sè adhânte' kaulâ bân sampèyan? Adhânte' mangkèn ngajhi, adhânte' napa? Adhânte' marèna pangajiân. Belum tentu marèna pangajiân sè ngoca' nèka ghi' odi', kan? Belum tentu marèna pangajiân ajunan nèka ghi' odi', ta' èpangghi. Sè jelas matè, bilâ bâktona ta' èpangghi. Manossa neng-enneng nèka tadâ' polè sè adhânte' kecuali matè, Bapak Ibu hadirin. Ngarè', adhânte' matè kèng sambi ngarè'. Amaèn HP, adhânte' matè kèng sambi maèn HP. Daripada patè adhânte' kalabân kalakowan jhubâ', torè adhânte' kalabân kalakowan bhâghus kadhi mangkèn. Ompama pas sèdhâ, mata ala husnil khotimah, sèdhâ dhâlem kabâdâ'ân bhâghus dhi budina, jelas maso' sowarghâ ketika adhânte' kalabân kabâdâ'ân bhâghus kadhi mangkèn. Bâdâ sè ajhâmin, dâpa' ka lem-malem kaulâ bân sampèyan mangkèn. Adâ', Ka'. Napa-napa polè adhânte' lagghu', napa-napa polè adhânte' soghi, ta' kèra. Mangka dhâbuna kèyaè, "Odi' è rampènang torè jhâ' bi-kabbhiyâghi, polana patè dâteng bâktona ta' èghi-pangghi." Kaulâ bân sampèyan sè èdhânte' bânnè soghi, kaulâ Kaulâ bân sampèyan sadhâjâ matèya kabbhi. Matèya ta' matèya? Matèya ta' matèya? Kira tema. Pokoknya matèya sampèyan. Maksod ta' bhâkal torassa dâ' sè anyama kèng bâktona bi' Allah èrahasia'aghi. Matèna jelas, bâktona tadâ' orèng onèng. Pasèra sè dâ' kaadâ' ta' èpangghi. Napa ajunan sè rabu nèka ghu-lagghu wafat kaadâ', ghulâ matè sè budiyân. Otabâ sabhâligghâ, ghulâ sè matè sè budiyân. Sampèyan dâ' remma sè cocok, engko' matè dâ' adâ' iyâ. Tadâ' arung dâ' kalè cekkel dâ' dinna' yâ. Ara, mè' ta' cekkel bâbâ bugella kita oga. Mandhâr bâdâ lanjhâng omor sè barokah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Pon, sè partama, man mata yaumal jumu'ah yarfa'ul adzab anhu. Pasèra orèng sè matè malem Jum'at otabâ sèyang arè Jum'at, ka'dinto orèng nèka èangka' dâri sèksa kobhur. Kanjeng Nabi adhâbu dâlem kitab Ihya Ulumuddin sareng Imam Ghazali ètolès polè, "Faman salima minhu fama ba'dahu aisar." Mon la è dâlem kobhurân nèka salamet, maka budiyân saamponna ka akhèrat jhung salameddhân polè, jhung bhâghusân polè. Maka kaulâ bân ajunan mandhâr maso'a ka kalompo' ka'dinto. Amin, Allahumma. Pon, nèka tandhâ sè partama jhâ' manossa nèka salamet. Ponapa? Sèdhâ teppa' malem Jum'at otabâ sèyang arè.